Pastor nyene nahaguruke mubwire iminota baza gukoresha kugira ngo tuze kumva umuvuga butumwa. Haguruka Pastor. Twazanye n'amatambukira na Moise wavuye. Iriya twavira hirya. N'abandi baraza kuza gufatika. Tango tuvuga. Mwanya badwaye kera waje gushira katambuka. Ese ndio waburi mstoko twasanga na hali. Imuze kwesanga ni ya muri tennis fatika. Kama navuye ko imuze. Ego nabo wetu wasanga no haruni misha. Ngo tureka muti kandi twavanya mu gito. Kubitamu. Kwiyegereza irigisha. Ariko abantu nabo kurana.
Hallelujah. Hallelujah. yagiraga amanalize yakubitira ku murongo uhesheje Imana ishubahiro gusa hagiye kuba amatorero y'umwuka hagiye kuba amatorero y'umwuka Zaburi warayihanusha azirikira tugiye gushaka hanze twamuze tugiye guteraza ahantu hose kandi amen ariko muri iki gihe cyanyuma bagiye gusobanuka apana bite by'amenge n'imvugo n'ibindi n'amatitire n'ibindi bikomeye none byaha ariko ibintu bigiye gusobanuka ariko data na se atukuze Imana ni imwe izindi zose ziri iruhande nta mana zirimo hakika ya Mungu politiki si politiki niko kuri Imana ni imwe Yesu ni umwe n'Umwuka Wera iyo komite nta wundi uzuyivangamo keretse iyo agiye mu mahombi yamara agaca mu nzira porosesise yacu nuko ibindi ukagira uzanye uchafu mtupu lakini Mungu ni moja twagiye ngo bagira kavuyo ko turagendera ku minota baduhaye kandi baduhanguye ngo tuyigiremo akavuyo kandi ako kavuyo nakanye ni mu mwuka iyo turamije Imana muri haleluya bikakubera akavuyo ufite inzira irimo basement tihaza hagera akavuyo ko hanze ariko mu bya Yesu Umwuka Wera w'Imana hakavuye ubwira tushe tugiye gutera haleluya 10 zikurikirana numara tubura tuguruke tubwire Imana ngo ujo dushoboye mujo waduhaye ndibigi
mwicare nije bahaye umwanya mwicare none kumabona wanasifiwe hauri iminota kingagira muhezi niyo mpamvu nakera mwicare nari bizi ko hari abantu bakundana tugiye kubyina n'amashu nitwe bashumba bato muri iki gihugu n'amakuru izande bakimyaka ihari mu bashumba barimo sikoreve ndebe ku myaka akona nanane winana yewe abara igitumye mpavukije tuve kwa ame tuyo utanga umwana kandi ibitu zose nukukora n'isuku nasanze muri y'Imana iyo udafite ubwenge bazakutanya ikiwerewere kiraho ariko ikintu namaze kumenya menya neza kuko Imana yaduhamagaye tuvuga ngo atukuzwe kandi tuvuga ngo atukuzwe Rabbi Nesapi hari igifuza tuzo wari watuzo wano ikimuka w'Imana niko wari wumva neza igifuza waducisha kigafata ijambo ikuzuzwa mukagitega amatwi natwe iwacu turabifite tiri yagahabwa intebe tugiye kubyina n'abagabo nitumara dutanga iyo minota ariko babwisha ukuri kw'Imana ya Isiraheli ibi bintu bibamo abagabo bafite amahimba ko murumva ibi bintu abagabo bose bagira amahimba bagira izindi baza bacamo zitari z'Imana baza bagenda bagerera amaherezo bakabafata dufite abagabo ba foroderi muri ibi turabazi dufite lisite yabo ariko bakunda abarozi bari mu kwicara bagira lisite yabo y'ibintu babahuye naje ndimo kuri lisite ya mbere ndabaraga natwe twakubitaga bagatubwira lisite barabashizeho noneho batwara tugenda tutuma kwimuraga igiti by'isi aho uzimbazi tubagushira kuri lisite burya nuko bazi neza ko nawe uraho ya Valentino ndetse ngira mu bihugu by'iwabo bagashiraho n'akanya gasarabana kandi bashiraho n'ikaramu singitukura tuvuga ngo amen siyo tuvuze binaru musukwandika utari n'ubwo bwami se wo kwandika sakutubyo ko yandikishijeyo kuko kubera impamvu z'akazi nabwira abandi bantu ndababwira ngo ndashimira Imana mutegere nimwumve iki kintu ndashimira Imana kuko mu basore bahamagawe muri iki gihe kandi muri iki kinyejana naje ndi hagati muri bo ndi adibafata wa mbere gutya naravuze mu bwami tukiri no kuri ubutaka bwa Yesu wadusije kubaho tuzogwanira ubwami bw'Imana naravuze ngo inama z'abene wacu mu muryango mvukamo ni wa wundi namwe muzi nawe ujya wafitemo zitabira inama zose kandi mbagambikire ariko ibintu batazacokoza ntazemerera ni ubwami nagiyemo narababwiye ndababwira ngo ibindi byose muzamwandika izandiko zirezire mugira ngo mugarukire ariko umupaka atarenga ese ko mutamakira ko ndavugana amavuta make aga nuko ubipira icyo ndabizizi umusarire izo umusarire kuko namaze kumenya neza kuko iyi mikoro hari abandi bagabo bayifashe igihe cyabo bayifusha ubusa bakayifata bakayikoraho n'andi manyanga ariko naravuze ngo iminsi Imana impari nuko gubeka muri iki kinyejana aho tabuzapfusha Gerardine hararinze aravuga ngo iminsi Tibishoboka nimukutangazwa n'abagabo bambaye amakoti n'amakositimu bakambara utuvate duturitse bakambara indi bisaba igeretse ku yindi kandi mu kuvuga bavuga bamubaza ngo se bino bintu wabivuze ushobora gutanga proof y'ibintu akabura kwisimamira kubera ko ako kazi yakagiyemo tafite ibyangombwa abimuranga nacuranga bisashira cyatamba
abayumve gusa babafungura Yesu ashimwe. Singa nitokeza aho twabanye barageze. Ariko bivuze ndo kwihangana. Mufashe duheze Imana icyubahiro. Numvise ko noroha. Kandi ari mazima sinasubira. Atukuzwe. Imana ishimwe. Ariko Imana utazayikorera azotamba amagucya amere nka kurya kuwagwaye amavunja. Amavunja murazi? Haleluya. Dusubire irindi rimwe. Ariko Imana y'igasogwe, Imana y'imuyinga, Imana nabonye gutya no muri kino gihugu twarayizanye. Nubwo abazimu bohaguruka bose bagakusanya bose bagahaguruka ntacyo bazogera kubera Imana iri kumwe natwe. Haleluya, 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 haleluya. Ugenze buke. tuzamure Yesu icyubahiro. Ibi bikozwe byari by'uyu mwanya, ntabwo byari gutangira kandi ntizari guheruka n'uyu mwanya byari gukora, kuko twababwiye Nayishimiye yabonye flyer arakatisha Arizona ntiyatubwira, aravuga ngo azatuhamagara ageze ku kibuga cy'indege. Hamaze kuba ibi byabaye niwe yaduhamagaye ariko abaza niba twarasubitse igiterane. None Ndayishimiye hari icyo umutima ukubwira kungura amateraniro iminota nk'itatu duhagaze hano. Yesu ashimwe. Mshumba nashaka gume hano hafi nta magambo menshi mvuze cyangwa mvuga. Turashimira Imana kuba twarabaye hano. Yesu ahimbazwe. Imyanya yini zigora cyane, iyo bizogiye bikunda twogiye tubana hose. Amen. Rero ndashimira Imana. Kasoma ijambo rigufi mwenda tasufashe hariya, kadusoma mu gitabo cya Yoshua
ni igice cya mbere umurongo wa 6. Turashimira Shumba mu by'ukuri twebwe nubwo tutovuga. Amen. Tuba twagabanye cyane urebye ni nacyo cyanzanye. Yesu ashimwe. Amen. Ngaho Bishobora igice cya mbere umurongo wa 6. Aravuga ngo komeza ikame kuko uzatuma aba bantu bazungura igihugu naraye ko zaha basekuruza babo. Icyakora ukomeye ushikame cyane kugira ngo witondere amategeko yose umugaragu wanje Mose yagutegetse. Uzateshuke uciye nta kintu kiza kigora haba mu buzima busanzwe ndetse no mu murimo w'Imana bityo bisanzwe ko gusimbura umuntu wari ukunzwe. Umuntu wari uyoboye nk'iparuwase runaka, Imana amugiriye umugisha akayiyobora neza, abantu bakamwiyumvamo, abantu bakamukunda, bwasha akimuka cyangwa akazamungwa. Wewe ugahamagarwa muri uwo mwanya ngo ugende muri wa mwanya wiwe, biba bigoye cyane. Biba bigoye. Rero ndashimira Imana, sivuga byinshi kandi ndekera uko bene data twarabanye cyane kabisa, cyane twarabanye. Narabakumbuye. Yesu ahimbazwe. Narabakumbuye, numva yuko n'uyu murimo watangiye hano tafatirika nze nubwo nta kintu kinini cyane nokora ariko mbane nabo. Yesu ahimbazwe. Mbane nabo bavandimwe. Imana yatubwiye cyangwa Imana kirababwira yuko muzafasha ubu bwoko Imana ibahaye kuzingura igihugu Imana ibahaye kuberekezamo. dukomere Imana yacu amashyi. Haleluya. Reka twumve abaririmbyi twatumiye umwanya mutoya tuze kumva ijambo ry'Imana. Ejo ntibabonetse, Maranatha Worship Team ntibabonetse, n'abandi twatumiye nzi ko abenshi ari abayumbe, nibabona umwanya birabanezeza, kandi nibatabona bakumva ijambo ry'Imana imitima irunguka. Reka dutange iminota 10 Maranatha Worship Team mutambuke dushimira n'abayobozi babemereye kugira ngo tuzabane. Hari abayobozi bamwe atazabemera abaririmbyi kugenda. Mukomeze mutambuke. Okay. Reka sindirimbo y'amaturo ntayihaba, ariko dutanga amaturo ntayihaba. Kimwe nuko nza numva ngo reka dusome ijambo ry'urufunguzo, ntariba muri Bibiliya, habamwe ijambo ry'Imana gusa, ntaribamo. Ikindi ntabwo twaje gushira ikanisa ku mugaragaro. Kuva Yesu umunsi yabambwe ryagiye ku mugaragaro, n'uwo munsi ryagiye ku mugaragaro. Amen. Barakoze. Ndatekereza kuko batarashika bakiri mu nzu, ariko kandi ntabwo ntitworoha tujisubizayo. Nyadiyama naze natambuke hano, naserukire worship y'iwacu, nibaza bagasanga warangije ni amahoro ya Yesu. Reka dusabe n'abandi baririmbyi bose baze. Abiwacu barahari, ariko n'abandi baririmbyi bose nibaze dufatikanye. Barahari benshi.
Hallelujah. Hallelujah. Kandi tuyifatikanye n'itorero ryose. Hallelujah. Yeye akupenda tena kujali, usilalamike moyo, tulia kwa Bwana. Dunia ni shida, ziki nyingi kwako moyo, usilalamike moyo, tulia kwa Bwana. Yeye akupenda tena kujali, usifadhaike moyo, tulia kwa Bwana. Dunia ni shida, ziki nyingi kwako, usilalamike moyo wangu. Yeye akupenda tena kujali, usifadhaike moyo, tulia kwa Bwana. Najua dunia ni shida, ziki nyingi kwako moyo, usilalamike moyo, tulia kwa Bwana. Moyo wangu, sifa mupe Yesu. Moyo wangu, sifa mupe. Imba moyo wangu, mupe Yesu. Moyo wangu, imba moyo wangu, mupe Yesu. Moyo wangu, agikuzo Yesu, agikuzo. Moyo
sifa mpe Yesu. Haleluya. Haleluya. Bwana sifiwe. Amen. Mfasha tuweze imani tuwe. Bwana sifiwe. Amen. Umbekinge kakujya abaririmbyi bazabekinga ko digitere. Munyakiri no haleluya girichikoza. Tuweze imani cyubahiro. Haleluya. Amen.